crocodile caught in Portmore. Yeah man, a blindfold him, mek him cyaan see. Cover up him face. Like crab, yuh know, Rasta, him afraid a dem yai, dude. Hey, come out a we now. If yuh want to come round here, seh yuh a man, yuh afraid a one likkle crab? Eh, yuh know. Go on, yuh know. I don't wanna clock there. Him afraid. Crocs, how yuh mek crocs bite yuh? If yuh know seh crocs a bite yuh, tek weh yuhself from early. So if yuh cyaan run and yuh cyaan save yuhself from crocs, tek weh yuhself. Go on. Go on, man. Dat a code. Jump and back. Dem a seh yuh nuh pregnant, Rasta go. A coulda one dog she all nyam from. No man, mi a idiot, man. Mi a idiot, man. Dem a seh two blazing. Blazing. People dem seh two a dem inna one. Yeah. The next one inna the yard, round this another one, a different one inna the yard. Watch out. You know? Any time of the day you can fuck a crocs your way. Yuh see how we haffi a deal wid him, and so we a deal wid him inna the morning, yuh know. We nuh bother watch Rema, we soon get him. We just haffi deal wid him a certain kind of way. Mi nuh want near him tail. Just, we a get him, man. Nuh seh nothing, man. We have him under control. Yeah, man, yuh see wah a gwaan? Everybody turn out fi see the star. Rasta Nepa. Nepa Rasta. My charge to dem, yuh see mi? Dem a deal dem fi mi. Yeah. Nah, mek dem touch it here. Watch out, the foot, like the foot stuck in the gate. No, a set him, a set it fi jump. Fi jump, yeah, yeah. Brace him, a set that fi brace. Flip, she a try flip round. Man come with the real thing, you know. Leroy, and I know what you have to bring. Get one another stick to the Shot him. So yeah, where that snare they come from? So dem man inna run a joke with the crocs, you know. Come here. DJ can't video fool, brother. Top part of the road. Top part of the road. DJ, top part of the road. Top part of the road. Leroy, what you do? No, the top part of the yellow card. Okay, they inna the next card. They inna the next card. Twist again. Just relax. You see case where dem live, See, dem won't get fucked now, man. You can do all a weh you want now. Done it done. Done it done now. Do everything you want do. Go on anywhere you want, go on. A fuck a you. You never know. Mi tell you seh we a go hold you. Mi tell you seh we a go hold you. We tell you seh we a go hold you. One, two, forward and backward. Forward. Forward and backward. Forward. Go, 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 go. Take with that. Watch it, tree. Watch it, tree. Take with that. She not bother that way. Mi tell you we a go catch you, man. Ease yourself. You under arrest. You under arrest. Breach of walking the scheme fi your Freedom Street. Yeah, damn fine. mouth. All di foot dem good too, yuh know. People, don't touch the animal until the man dem done do dem a do. Foot. Yuh want a foot. Beg yuh one a foot. Listen, listen, man. Beg yuh one a foot. Man, I tell yuh, man, yuh still a touch him. So fucking reach, yuh know, man. Look what bigger people deh yah and wait and unu still, a so unu get hurt, yuh know. Yeah. She nuh pregnant, so. Yeah. Dem seh a do it till NEPA. NEPA. Yuh haffi do a talk deh half di year. Yuh cyaan do a talk yah loud. Done tell him we a go deal wid him, yuh know. Yeah, man. All respect, Mister NEPA. Yuh see dat? Oh, inna him mouth. Yeah, but yuh cyaan just lift it. Just lift it. Now, we lock like dat one. It nah go come out either way. Shove it down. Him did run a my yard. But mi nuh know him. It nah go come out. Him left 4:30. Yuh sure a nuh same man yah? Bigger than that one. Green, him have green pon him belly and stuff. My back a my yard, him gone already from 4:30. The police man come last night and dem shoot it. And dem afraid dat dem, yeah, so police dem come see inna yard and left it inna yard. Dem weh fi do? A nuh fi dem job dat, bredda. It's like from 12 o'clock, yuh know, to after 2 or 3. Bad man alone dem deal wid. But dem come catch crocodile. Take picture. But him nuh free up fi take picture. Can't go in a camera. No, mi a seh him free up and we have di space. It's a hand dis. A nuh foot dis. A hand dis, yuh finger and something deh. Jesus. Can't touch him. Yuh can't touch him tail, but don't slap him. Watch out, watch out, watch out, watch out, watch out, watch out. Watch out, watch out, watch out, watch out. Clear, clearance, clearance, clearance. Come back, come back. Alright. Why? You saw me? It feel like rubber. Yuh know? Like a rubber. It feel like rubber. Alright, we gonna lift him up now, so. It feel like a rubber. Yeah. What do you want feel? It feel like a rubber. Head up the way. Side. It feel like a rubber. Yes, sir, we can use short rope. Yuh never know seh we a go catch yuh. It feel bossy. It feel like it's a hand, Runkus. Feel it. Just feel it come like it's a hand. Feel that. Feel like a hand. Watch yuh face. Yuh understand wah a gwaan, mommy? Him nuh haffi tell we everything. We know, we know. So I just glad fi work wid her. Alright, folks. Yeah, man, all respect, all respect, General. Somebody said they want to. A years mi a watch man a catch dem ting. All dem inna classroom, we a see crocodile a come a classroom. But the tail can eat. Why crocodile tail can't eat? That's the only difference. Protected by law. When we eat one time. What the two charge would be? Under the Fisheries Act and the Wildlife Protection Act. So you don't get charged two times, and $6 million they woulda charge you. For that ugly something here? Yeah, man. Yeah. You hurt him at 6 million. But hold on. Him a go nyam mi, yuh know. How much you feel like? Him a go nyam mi. Exactly. Him a go nyam mi, so mi nuh Every dollar you spend, I invest it on it, you know. So no eat. Mi a go ask yuh one next question. Mi a go ask yuh one next question. A yuh come live which part dem did deh, or a dem come live? A government mek mi up here. So a government put yuh up here? Yeah. Yes, so we live at dem yard then. Hello. Weh yuh seh? seh wi live a dem yard. Mr. Nepa, touch him, touch him, touch him. Mr. Nepa, why di man seh wi live a